bandihanile ngingaboni phambili, bandihanile ngeqinile mdaka, bandihanile ngingaboni phambili. Owiphi impepho yam ndibiza abadala bazondikhusela kule ndlela yam. Owiphi impepho yam ndibiza abadala bazondikhusela kule ndlela yam. Iphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Iyeza la iyeza lasekhaya. Angiboni, angiboni, angiboni. Iphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Owiphi impepho yam iyeza lasekhaya. Bandihanqile ngeqinile mdaka, bandihanqile ndingaboni phambili, bandihanqile ngeqinile mdaka, bandihanqile ndingaboni phambili. It's a spiritual warfare. Oh yeah, yeah. It's a spiritual warfare. It's a spiritual warfare. It's a spiritual warfare.